Da ne govorimo o hazarderskim zonama igara na sreću. A što da igraš na sreću, nesrećo, kad imaš izvjesnost koju Gospod daje? Što da se kockaš sa životom, jadan ne bi? Zašto kocka? Zašto rizik? Kad možeš da živiš sigurno, obezbijeđeno, izvjesno, Hristovim vaskrsenjem koje je ostavio svima nam, dođi, vidi, čuj, uzmi, jedi i pij.